Beçekirina Hamas'e dest bedige. Çavkaniyen Ameriki ji Sky News Arabic regotin. Keter ji Washington'e ragihant ku ev dikare Hamas'e razi bike ku plana Trump kebul bike u beçek bibe. Kahire siye ilone 2025 ligori raporen ji çavkaniyen Misri u Ketere aliyen ku dişere şezeye de beşdarin İsrailos neziki rekeftinek liser agirbestek demkine. Plana peşniyar kiri ku ji hela Keter u Misre ve hatiye navbenkar kirin. Berdana gav bigawa rehineyan, neziki 24 miri, di berdela berdana girtiyen Filistini, u ketina alikaria mirovi yamezin nav şezeye ve dihevine. Plan, kuji bistefte ilone veli Doha u Kahireye te danustandin, liser peşniyarek bistuyek haliya Donald Trump. Ye, u dikare bibesedema agirbestek şest roji. Hurgulien plane? Berdevam kirina rehineyan, Hamas soz dide ku dinav çilueş demjimeran de pişti rekeftine, di berdela berdana girtiyen Filistini de, hemi rehineyan, dinav de cin, zarok u kalupir berde. Agirbestu vekişin, rawestandina tevahi ya şeru pevçunan bo şeş hefteyan, vekişina gav bigava hezen İsraili ji deveren niştecih buneyen sezeye, u hatina duset kamyonen alikariye rojane, xwarin, av kon u pediviyen bijişki. Danustandin liser agirbestek mayinde, beçekirina Hamas'e, Ujinu ve avakirina sezeye bir plana peşveçuneya Trump dinav de $7 milyar ve berhenan ciddiya.